Kodi munamvapo zoti nkhumba ili ndi mtima ndendende ngati wa munthu? Kodi ndi zinsinsi zotani zimene mukuziziwa inu zokhuzana ndi nkhumba? Nanga zinsinsizi kodi inu mukuzidziwa? Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Takhalani pompo kuti mumve zambiri zokhuzana ndi nkhumba. Koma chenjezo ndilonena kuti video iyi sikukhuzana ndi chipembedzo china chilichonse. Good morning. Amwene kachiro wadu chaka cha 2026. Amwene video yachiwiri ndofuna ndikambe za poko. Poko nkhumba kudya nkhumba, nyama ya nkhumba. Inu mmadya? Simmadya inu mmadya chabwino. Ine sinimadya. Pali zipembedzo zambiri zimene zimaletsa anthu kudya nkhumba. Monena kuti ukanena kuti sindidya nkhumba, olo ine ndikauza kuti sindidya nkhumba, anthu amaona ngati ndi chipembedzo. Kodi ndiwe Islamu? Iya, sine Islamu. Komanso pali zipembedzo zina za Chikristu zimakanisa kudya nkhumba. Okay? Tikuziwa Seventh Day sadya nkhumba. Apostoli sadya nkhumba. Tikuziwa zimene. Komanso kupatula Islamu, even Ayuda sadya nkhumba. Mahindu sadya nkhumba. Hinduism imaletsa so kudya nkhumba. Wendo onsewa amanena kuti nkhumba is unclean. Okay? Zipembedzo sezi zimagwirizana kunena kuti nkhumba is unclean. And mukapita ku history muzaona kuti zipembedzo sezi zimatengera ma dietary culture ya ma Jews. Kale lo ma Jews wo kuyambira kale nkhumba samadya. Right? Kuyambira kale. So zipembedzo zambiri zimene zoti zinachokera malemba akumene kuchako ndi zimanena kuti nkhumba tisadye. Nkhumba tisadye. Ineyo sindufuna ndikambeza m'Bible kuti ka Bible ka Qur'ani kuti analemba pati amanena bwanji kapena chifukwa chani. Kumene ndifuna ndikukupasanika one interesting detail kapena some interesting facts about nkhumba amene feyo mwina ambiri fe sitimadziwa, amene timadya, amene sitidya, amene sitimadziwa. Mwadziwa kuti nkhumba ija, nyama ya nkhumba, ndiyo nkhumba nkhumba osati nyama yake ya nkhumba ndiyo fanana kwambiri, biology yake ndiyo fanana kwambiri ndi munthu. Ku nyama zonse zakuchire, nyama zonse zoweta, nyama imodzi imene imafanana kwambiri ndi munthu ni nkhumba. Kuyambira ma organs yake, mtima wa nkhumba ni mtima wa munthu ndendende chimozimozi. Balanzi mapapu ya nkhumba ni mapapu ya munthu ndendende chimozimozi. Kidney ya nkhumba ni kidney ya munthu ndendende chimozimozi. Zonena kuti even achipatala amatha kupanga kutenga ziwalo za nkhumba kuyika pa munthu. Kidney ya nkhumba kumuyikira munthu yemwe kidney yake yavuta koma amasowa ndi amasoweka ndithu dona. Amasunga ndithu nkhumba zija kuma kuziweta, amaziweta for medical research. Ndikumatenga ma kidney zake kumasunga pabwino. Zija zonena kuti akapeza patient onena kuti akufunika janjana amatha kutenga kidney ya nkhumba. Uitenga ukamuyikirira. Olo mtima, ma valves, maka ma valve. Tawi zina makhala ndi mavuto a mtima, koma osati mtima wene koma ma valves aja. Amatha ndithu kutenga valve ya nkhumba kumuyikira. Ma medical experts azatu amene anapita patsogolo kwambiri za mankhwala. As if that's enough. No. That's not enough. Anyway, as if that's not enough. Nkhumba even skin yake. Skin ya nkhumba, skin ya nkhumba ichi ili ndi yofanana ndi ya munthu. Ndiyo fanana ndi ya munthu ndithu. Zijazonena kuti amathaso kupanga ma transplant a skin. Idula nkhumba ija pati ina yake pathako kutenga skin yake kupanga transplant kwa anthu amene akufunikira something. Zonena kuti mwina alibe so any source zoteka. And as if that's not enough, nkhumba digestive system yake. Okay? Digestive system yake mene fedi majera zinthu zikuzija kulowa kupita muka stomach zikachoka muka stomach kajabu yamba kuyenda no majani
ma small intestines kenaka mkoloni kenaka basi large intestines koloni kupanga release kuti that process ndiyo nkhumba yofanana amwene yofanana omwe amene ndachula kuti amapanga ma research, medical research, akatenga matenda ankhumba matenda a anthu ndikuwayika pa nkhumba mmene matenda aja amapangira progress kuti watenga kumene ayamba kukumenya chonja amakhala kufanana. The way they progress pa nkhumba ndi the way they progress mwa anthu amakhala kufanana. Ndifaka akangoti kwabwera swine flu chigodola cha nkhumba ichi amaphera nkhumba ina iliyonse chifukwa zimene zongoti zachoka ngati zikupha nkhumba zikangolowa mwa anthu ndi chimozimozi. So nkhumba ija is very helpful for medical research. Zimene ife kumalawi silipanga. Ife Malawi silimapanga medical research. Silimapanga. Ife timangodikirira kuti anthu ena ake apange atiuze kuti matenda kuti mankhwala ake ndi awo ife tizipanga. Koma amene amapeza mankhwala azinthu, amene amasaka matenda azinthu, ma origin azinthu, amapanga ma research amene wamo. Ndipo nkhumba ija is very helpful for testing ya mankhwala, komanso testing ya ma vaccines, testing ya zinthu zina ndi zina. Nkhumba ija is very helpful. I hope you didn't know kuti nkhumba ili ndi kufanana kotero ndi thupi la munthu, anatomy ya munthu. Madziwa? Ngati mumadziwa tapanga ni like. Ngati mumadziwa tapanga. Ngati si mumadziwa mwadziwa kumene nanunso tapanga ni like. Yedu. And share. Naso adziwe. Share knowledge. It's very simple. Just share. You don't lose anything. Nditu zimenezo ndi zinsisi zina zimene simadziwa zokhuzana ndi nkhumba. Komatu palongosoledwa zinthu zambiri pamenepa. Funso nkumati kodi inu mupitirizabe kudya nkhumba? Video iyi sitikulesa kuti anthu asamadye nkhumba, koma timangofuna mudziwe zina mwa zinthu zimene zili zoopsa kwambiri zokhuzana ndi nkhumba. Akutitu zinthu zambiri zimene zili mu nkhumba zimafanana ndi za munthu, kuyambira mtima, thupi ndi zinthu zina zosiyanasiyana zimafanana ndi za munthu. Ngakhale akapeza matenda ena ake amene afala amakayesera pa nkhumba kuti aone kuti ziyenda bwanji. Mmene zingayendere pa nkhumba nchimozimozinso ndendende mmene zimayendera pa munthu. Koma tanena kale kuti video iyi si yachipembedzo, komanso sitikulesa wina aliyense kudya nkhumba. Nde kwa amene mungotipeza kumene, subscribe, like, osewonanso kupanga share kuti ambiri zisamawaphonye zinthu ngati zimenezi.